Aji bi sobi bhal thakibo hope kura ase. Moi ki ki kam kurise moi etu dikhai dibo apni khan ke. Ketia polish kuribo enika kapra loi kena filter kuri kena maribo lage koina apni khan ke etu dikhai di ase. Khaile toh bishi mitha hobo nishina ase, honey nishina. Etia polish kurina dikhai dibo. Enika maribo lage. Enika mara toh like kiman bhal olai, kiman finishing olai. Apni last tak saile toh janibo. Light bi bishi aha jawa kuri ase. Upai nai, generator cholai kena apni khan ke dikhai dibo. Etia kerosene hali ase, etu hali kena cholai ami khan. Aro kina start kore apni khan sai thakibi. Etu khan ase moi polish kura laga saman khan ase etu khan toh. Polish kura toh khotom hoise, thela para pohonchai dibo, church waranda te rakhi dibo, bithor te takhan he gusai dibo. Etu bench tu 8 feet laga ase, bishi bhari ase. Duijon para hoile bi jabardast uthai ase, ekdam dangor di kena. Etu manu toh thela cholabole bishi smart ase. Aro sabi na, ekta bench toh duijon para uthaise le, duita bench toh tai ekla para tani ase. Dhamali nohoi na. Etu khan sob bi pohonchabo le ase, yate 12 piece ase, charta toh pohonchai kena ase. Bhari hoile bi upai nai etu na. Etu bench la theng niche te mara rubber tu hoile utha uthi nokuri kena thakai kena he kuribo nimite he mara laga ase. Etu marile tu alop slip para bhal para jai kena apni khan ke etu bi dikhai di ase. Mari ase to, etu kuribi. Sundor ase de malik tu. Church la waranda te sob pohonchai kena ase. Yate 12 piece ase. Moi kam kura bhal lagise koile morom para subscribe kuri rakhibi koina apni khan ke etu request kuri ase. Hodai moi enika khan banai kena apni khan ke dekhai thakibo. Aro apni khan moi ke support kuri rakhibi, apni khan nakurile kun bi nakuribo, etu nimite apni khan ke etu bi koi di ase. Etia takhan la church bitor te gusi ase, ami khan kiman bench banai na ase, moi apni khan ke sob dikhai dibo. Etu khan ase, etu khan toh 6 feet ase, 6 feet, 6 feet banai kena join kurina rakha laga ase. Etu first te bana laga ase, apni khan ke etu dikhai dibo para nai moi. Ephale bi ase. Etu khan toh 8 feet ase. Etu second time te bana laga ase. Etu last te thaka khan bi 8 feet laga ase, aro etu major te thaka khan toh 6 feet, 6 feet bana laga ase. Etu major te thaka khan toh 6 feet, 6 feet bana toh moi apni khan ke dikhabo para nai. Hoile bi taikhan aro banabo koi ase, moi apni khan ke etu bana toh sob toh dikhai dibo karne etu bi koi di ase. Takhan la church laga fan toh apni khan dikhi ase. Helicopter la pankha nisna ase. Nohoi, nohoi, najane. Aji la video iman he ase, aro next video te log kuribo.